Tini samung klainan bagi hasing or Baptist Church mo thawo samung klailai tongayo tola ground floor prindan bagi bebong samung klai tonglai mani seng nai baik borok ground floor klai tong mistri rok sabo samung klai nai belai nai tato ko samung sokam solai tongayo soman klai nai bagai borok bebano samung klai leng laijak oisai leng laijak hambai sin kathangkai dono haino haiseng sina hasingor Baptist Church hazamara circle in bisingo SN ben bising kalaija tinibo tola dalai relaiden eba ground floor khlaiden bagi seng sini headmistress bai kisa kok salai ne asung no kotor no tini salsa bai bahai ke rebaina সম্ভব kia sai khanar kan no kotor khana borok no je borok bang tini borok horon bagai tawi hatung bagai khena mo gali khini khini salse sakla Angkai samung klai mani chips rok hasing rok koi gari rok mana har kana chips ke simen rok busuk thang kana angkai tini o samung tini salsa ban mo ro bai dai na angkai borong thani o nang kisa kok tamo kasana ni muso borong thani o kasar mani bagai to abo kai to thani o to bagai asambok khot gre mon na kotor kono borok kothon due mon ta kai to bagai sai to bagai amo sen kai to ni bai thi to ngamge bui mai en kono mal kebeng kosong onok log ma tor mani abo busuk food kebeng kosong ka log mani kai satu kebeng kai adres tini salsa bai ro bai nai na belai hambai sengsin mo thani samung klai nai tangkrak bai seng kok salaiman kha abo ke seng nai le ne tini salsa bai no hasinga ro mo tha seng dalai lai bagai sai toklai tonglayo totono hambai hai waisa samung klai bai brok lenglai tonglayo bororo aino hai seng nai malai nai seng kisa kok lam salai ne sin mo thani okra kuk dikon vice president ni logi songbai tini bo mo thawo nok phuk ni samung khibioi kasuk saktari phaimani bagai belakha lam sogo mo thani secretary ngai ge nok phuk ni samung khibi phaiyo aro tini samung khlaina phaimani norole bahike phaiman ka hambai tei khorsa seng haina kokno sakra kuk mo bhaina tini asuk samung khai laimani borok dol dol nogoni bakhaw bahai haina toka
sa ka chuma hambai ni ko pa ya chuma ko thang ka ham to men ba dei kin sa sna na sin ka ham khlai nya ba kan sin ka bu jo ta na kha ma na ka khai sin ka bu kha sang la ja ham khlai le jong go sin te bo ka cha chuma dor ka ham le drum sin pa ni la ba sin sa khlai jong go ka cha te bo sin sin ka phe sin tham ta le chum sin ob na sin da yo ka ham to ba bin jare sin na tong ka cha no ko pa ya ham ba sin no mo sa sin go ro ka ta no bo ham ba sin man baksa kalanya kan baksa kai ta si jara khlai tong mani bagi tinsa sang bajar no garada asung no kotor ma kolong ma tini salsa no dalai der lai bai no bahai khaka bi tiro to tongo hanga sin to hati salai lai na bari to to kene ka ti de abo ta kai hambai abo hai ke te khorsa no singa na sakara ku no kai tini bo samung khaina ni phailai man borok dol dol no go nin bo khaw bo hai ma to ba tini ka ta khan de bo ba khan de khan de ko kha de ko ba kha bo de ko tin khala ya din la kha kha de ko kha ba kai te khorsa hai no hai bo bo kai sini bukho ko kra bahai ma to ka sagadi ang khai belai ke kha tong thong ga se bini bangi jar thang bin paran themo se abi bolo suri na kuma phaiga jese ke palo ang aro thang khlai yang apa ka thumi no phono sina na bang ang jam ya ba bo ka kuri ton na bang ঠিক লাই ton ta abu bangi suri mai bale sakra kok sin mo thani bisingo christian mo kasam kok sini yongbroi asu boyoso 70 80 ni kasaro boyos thangai bo kha tongai maya samung khlaina hin phajau haike sing sini yongbroi kotor be kisa koklam salayene tinini salo nok nokuni samung khibioi tongmano yakarei o mo thane wo nang tawni baga asu boyoso ma phai ane lang ma tong kha zo li tong kha dai dong khai dan khai la thang an de khai ma ta khai na an lang ma tong kha khai thanai ni ane ta khawa kai mo thani chare rok no okra rok no bebak no gathang tonglang sak nang tam ko kasari kalno ne musung bo no ba ngap ti na mi thana je bo lang ma tong kha kha ra khai ko ja ra khlai o tham no ka ko ni tham no kai ni christian jibono salsa se wan sungma na tong ang gathang tongsak asuk mo thano kotor kologo waisa sek dalan tage ma suri langan hne wan sungma rok da gi o emang rok de tong wa ma de tau mi ti kha ka mi li kha ang ba kai to na belek kha ham ma ro kai tang nang belek kha tong thongjak kai ma ni ba ge dang ti ko ri kha no ang tham khai na ni khai ta belek hambai kha tong thogo mo hai ko rong khamon bage samung khlaite khlaibai lengla mani jorabo koklam salai belek kha tong tholai jak sini women secretary bai sing kisa koklam salai ne tini salo nok nok phungni samung humung yakari phai or phai mani bahai ma tongkha abo tisal guys kisa koklam haino khanalai ne samung humung yakari tini o gezao ground floor na hin phailai tani bo ei bahai ma tongkha lena lakete bisa khai bo man ya khlai bo man ya hai tuni school bo bom bo khai man man ba ki ka to bo khambai ya ma kha bo lai gai tinio sapung samung jeng asa khlai thangnai abo haide khlai mai je khlai man sa khlai nai gai nin mo thani borno tam kok kasana mo sung women secretary ngai mo khane jala boroi jo ko okra sakran chale ko su khlai ko su ro ko no ma gale ki na kai to ngi simbe khamai ma ya pura bora pa se khlai kha slang khai ta ma ba ge sala pai bo ha ge no ko kai to ngi sam bo kai bo bo kha jogo jogo khai ma hambai aba ki sing siklar ro kok sai thanglai ne over okay sini circle ni choir members ro gai belai samungo bo active o sini mothon bre siklar ro gai boro ba haino sikla hanpan sikla haike sagno sajo gyawoi kai to ni nok thano sajona bagai se borok bisi bakha jog jog ke phai norolai tam kok kasara musu belai khan hambai sing tini kai to ni bisite khas rangai samu ni ni khan ja klai to
Đâu chơi chắc lấy bên đây. hai sin mothani buku koroksa barka tesini circle ko member sikla han pano sakno naithok riyawi kaitoni nok thano se naithok ran bor tini phailai kai tini o samung nang tauni bagai bakhamu sung khlainani phai kai kaitoni samungno nang tebo bawa ke khlainani musa kai tini samung khlaiman nogai bahai ma tongka tai tam kok kesana musa Apa lagi nanti bisa? Kamu ya kulit.